Chi chom chom a, hiche lhagao ho um ahi jeh chun. Tunin kitai ton pou tin kidem pou te. Lhagao ho chu musit pou te, he khan u te. Hiche na dihtah pa, lhagao a dihtah pa chu chulai mun a hi itoh u ahi. Amen. Hichun vannoi miten he khan thei pouvin, amu them thei pouvin, atahsan thei pouvin. Jesu jong chu ana mu chet lou, ana hethem lou jeh uvin, Beelzebul lengpa ana sah tauve. Tunin chulai a, chulai sanga doi lhagao kiman ho. Tu jing tu jan a kikhai ni ma kithat mo din jeh, tu lhang langa mi ka mat ding nga uve ta. Ka thi suh le, thilha hon ka hung kon diu ahi ati sa. Chapang ho ka kichu ding ni le thama mi ta, ka thi suh pai pai kit ahi. Ka lam lheh vang a chu, i toh tho tho ngai. I huhdoh lou le, Pathen thu angai jeh a ka lungmon thei lou chu, la ka vel ko lou a ta ka um pi ta. Khat nu chu tuni la ka hung diu, ka hung huhdoh tho tho diu. Henglep gam a thilha te kai ve. Amasa chungin Henglep langa kau ka thi pouve, kau um poi na jou na sei ve hin ti hon ana ve uvin lang. Kau hi pun gam kau toh, hiche si tia chu kithu. Pathen in hiche ti bukim lou ho ngailutna thei, aman angailutna ijat chu, ngailutna ichan pau hi amo dinga, hamphatnau lentah ahi kati. Hiche jeh jong Pathen ka thangvah in. Na kingaiset lou diu, Pathen jong eingailut, ka nam miten eingailut ti hi, na lungneo lou diu ti kin ka ha sei thupi pen. Chule, ipi Bonchauvin sunpha. Kon ve kivel la, i u ding chu ve la ha behseh. Eiho von hi sin ha chona. Agan lou tahsan na jal a kiheng lutna na lhung kia chu kinganse jeng. Iti phat na hung doh dam ti chu koiman kisei thei lou. Tahsan chai hi nau a thupi na khat ni. Jat lang te form hi akhina akhao agan soh kei. Eiho hi tai lhap lhap la ja ra ko mi ve lou na i sut lut la kichai ko. I nu i pi te ho ana chi dan lou na chi pun ve na ve doh u. A ha lu lou la cha khe khe ki vang bel gan kibe ji a bang le. A ha cha jou ji hi ni tam ta hung hi lha kha jou la nei ne the mun la. Ta chu mun te na pin na kan ki kina ka hung din doh ahi. Kuki chanu ka hina ka jat ka nam ngaisang na nasatah a hung kivan ka he. Ei na hethem un lang. Ka kipah in Pathen ka thangvah in tuni hi. Hasi le, ti bukim lou hon. Taokhomna nei kinei jing chu. Hiti hin nampi toh imang khom jing in ahile. Lunglhai um mama jing, kipah mama jing, chate jong kipah thei jing ahi. Tuna ti bukim lou ho jat tabang. Taokhomna hin pan thei vang Jesu min phatna namu te. Dingin kiti la na din doh ka vang phung khat lut in tin. Beng dam ta, ti bukim lou nei lou. Beng dam na kho dam mo he. Keyboard koma to pa khum lou e. Khat a dop nom kit lou e. La ka khun sang ta khat nan dop kit ne ma ko mi la a jao nom kit lou. Nung langa ko to e. Hiche keu ka design e. Koi kha ta vo, koi kha ta vo. Pathen in angailut, ngailut ti bukim lou ho ka kiti uvin keiho hi. Camp ka bol teng jongle ngailut ti bukim lou ho camp ka ti uvin. Ajeh chu ngailut camp Pathen angailut pen ho ka hi khah u hi Pathen ka thangvah e. Tuni in Pathen seh hi pon nampin jong ngailut u. Ahung niseh u kikhop niseh u le. Amaho na bahara kipodoh kha lou. Chuche sang Pathen athangvah ti lou ta na. Pathen houva na hunga bahara cheng khat jong seng louva na hunga na chi chu na nam miten na ngailut ti na het diu Satan ngai ta lou. Phun phat na chadon na dong kipung kit ji. Hol pu liva Pathen athangvah ti hoi tai mo hin. Hiti kin he tai, amu nam dan hoi hung tou nom kit lou, lhang langa um jong um kit ahi ve. Amaho ga jola phatah tah cha don sa hin pui tou ngai pha um poi. He keiho ka phatnau sei jong le tam a tam kam chan u sei to cha jong le kinui, nui la ngai sei le kinui li go. Lunghan la ngai sei le lunghan la ma um. Ka la ngai sei le ka ka jing thei. Ahilou le, lainat le ngaisih le, kinu li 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 tabang chu kai le keu ka design u hi. Tunin nampi ngailutna ka chang uvin, phat ho jong abeh chan nin pedoh uvin. Langa conduct ijakai taona pan la sa ding ho jong keu kam kivaihop kit uvin. Hiti hin, hiche nam mite hitabang Pathen hete chu, Pathen iti ba lunglhai da ding ham na. Pathen phatna chu ho hi hin aloupina, vannoi te kibah lou nau. Gamdang a che jouse na het diu hin. Ti bukim lou ho hi, eiho gam a ho hi, special in, eihon, sapte pao thim hon asei le, kihon disabled kakiti jeng uvin. Hiche atamjo ni pho uvin, special able na hi kiti diu ahi ti uvin. Ahi, hiche la special na, special lou hi toh la, ti bukim lou chu, ti bukim lou kahi tauve kati. Asei mai jong kei pon, gamdang mite, jatdang mite khu, ti bukim lou ho chu koima hita hi, anu apan lungset a ji cha le ta ngailutna nei ta, ajan a, abol a, ahepi lou ahi. Train dunga khut adon. Train sung dunga thi uva. Ni thum ni li kitou ji kho la na train a kho Delhi Bombay chi le. Ahi cha khu tou don ni a pat na ti bukim lou ho, akhut a keng bai kim ko le, akhut don tin. Ala ni a don ei lou. Ahi lai lai bazar dung town dung chi la ti bukim lou ho, khut don pang tin. Kida ama um in, akida ni kita ja chiang som a pat a pa dal mang ji ta. Eiho langa chi chu hilou, amaho hi very VIP. Eiho khel khat jong le kiphat lam um jeng, amaho kicha kimatha. Ana la, nal thei, ana na sa thei. Neo pi chu na mu lou, ja chom chan nal lou, cha ve chu na hian lou. A dress jong ahe lou, vang a cha sa bu jeng jeng jui lou hi ve ta. Ahi vang chu dress chu su bu ni chu. Nei au ta ma la nan bol cha ni. Ahi a chu na hung pho sa dress ja lou na sa. Ana na loi jouse a thu thu a bol. Mi neh pen na neh lou ding. Mi na neh jou nung le hot case a hot kikoi ga, a tui a kikoi na neh kit. A thu ta ho sa. Jan a chu bu thum ve neh a. Ipi na na neh ma ti le, ka miau ka du ha le. Lamkai ho mi ka ti na he. Lamkai ho mi a chan ni a ni mo cha kiso lo, ti na jan a loi ho ni a cha ya chan ni ka ka tu ki. Ti na min hun kia bu na ni ham pi na mo lam ka ti. Ipi na chu ni mu ye ye ham. Ka kitham ji hon, i kum jong kibang thu na le. Kei mi ka kilungkhat, ka kina le le. Hitia hi, khat seh seh jong i thil pai hilou hi dang chu na. Ahi ti chun he tau. Ale lang lang a khat pa khun. Vun le cho le to ka nga bin cho pi ne ti pi na ka ti le. Ka e a nak te le ka che lung kichi te. A e a che na a nak pa a kiso min pa le a che ki dong cha de ki ta lo cha ka pa vek sa thum le li. A thai lo le a kiso thing kit pa cha e nak na pa cha che lung ta. A ta ka chen nom lou pa chu thupi ta lou, a song ho di chu gel in ka ti. Fencing a khu thum langa na pai a na kibang. Mala ka sut hahsa pam langa ka pai ni sa. Ahi ta chu a e kisop pa hong chu ima gel ta lou. A thupi ahi he ka chen kit lou le di hiu chu ka ti. Chu lam pang chu se le bu ni a nung da kha na ti. Eiho hi koima lungset mo cha kichang poi. I pang mi jousen kidah sa i mu pau hi chu poi la chu na. Min eiho mu tin cha don nom lou, bu ne nom lou, ana ne nom. Ahi chu pi keiho nang jouse bu na ding cha don ka ka ti ji. Ka he pha ji lou chu keiho ta bang na ka gel ji la. Khat nu chun lungthim sa nan sei lou ta. Na chakon ho hi na chate dimin ka mun ka pang don ngam hi ani ngai thi ni. Chero, mo ko na chung ni a chi ke ai bu ka ti la. Ai vang nang jong kan mu chet ni. Kei chu kilah tha ni che. Lungthim sa na ka sei he. A keiho pi ka kithupi sa na ho imacha kan koi kit lou che. Imacha kan gel kit lou. Wala, ne na kan gel kit nei ve. Hiche chu jong le Pathen loupina ti jan chomcha eisimna pau chu ahi na. Tunin ti bukim lou ho ka vang u pha in. Pinsul kiti hi kile poi e, mitchot jong akile poi, kelvei jong akile poi, khotvei jong akile poi. Mihem jouse leivui a kisem ahi jeh hin, iti phat na boi dam ti koima chan hethei poi. Chate ho jong anop mana ti bukim lou, adei phat phat na ti bukim lou ahi poi. Tuma masa langa speaker a ipanpi u, hoi Pu Lelem jong chu, ahi ta chu pi ngai poi na. Mi fel, mi hat, ama hi sepai officer ni mong mong khat chu hin, tena tahsan jong tu. Gamleng a chena apu toh, meithal a lhaso na mitchang a nia kap kit. Lem na ning kita lam na ha chu kati le. He o Pathen in athu theina toh eipe e. I chunga thil alhun teng le Pathen in thu theina toh eipe tha ahi ti chu. Wa, Pathen ka thangvah. Ani chu kei ka min ka sin ham khat. Hung khat ati le ka ning kitai ja ka hai thei ji lou chu ka min hi. Kita ka thala min pa la la min i si sa la kun. Ka ning kita ka ha bang chai ji. Mit kitomna phat phat chu ha ka sa. Kalung chiang behseh tai chu chu kato le. Pathen in athoh theina jong eipeh hi hata. Amin chang an kida ba kithi nge ma ga amin thum lut ki. Vo akin ka va ka dam. Ada chu liat to man kila ba kina. Nunga ho ka kitek sai bang si si. Jan khu kha phone an ba nunga ho thang niau kiti ho. Chua to pa ho na, na vop bang jing ta ho na. Aja la sa pa chu u che, u che kom. Double XL sang bang a bang a niau ta chu ma ni. Wai lan khang a. Ai chu nunga ho na dei cha ka chi pi ka ho no. Ipi la ka hu ro lam ti ke boi pi ke ka lunghang. Ama oya hi ke chu. Na, oja pu le ka chi ta hi ke chu. Ti bu kim law school na oja pang ke. Aja ji cha ba di ol mo lo. A design u ka nau ka ka hol bo dan sei lo, ni so ma ka sei jo lo. Thangboi hung a, Haijang Thangboi. Na ka lungdam ta lo Thang. Na u meithal mama na kisung ka ham. Ama jong a mit hi meithal a kisung cha. Koima cha i dei ding um tapon tin, i ngai ding um tapon tin. Kei dingin hin man um tapoi ta na kingai si. Ka hol sin al hang ka ka hol ni ahi. Nilhah lam khat a hi nupi khat koma. Ai he, na kho va ti bukim lou khat pi um na ham ka ti le. Na mi du mi da lou khat ham me. Na chu mi du mi da lou. Ipi ti a hoi lai a mai nu ni se ko ti la. Ai ta ko na chi thei le, na kal to le, na chi thei ke le, na kum sa ta ka ma da na chu. In khu ning la khat ga mang la khat na chi ang chu. Kong kipah tah ka ga hol lou, mi du mi da lou pa chu tabang ahi ta dam ta chu. Ka ga che la kona na kikam khum kan ja hai na na that. Hoi nang koma ka hung na ka ti la, na tou bu le ti chu. In mai la ngai tou so chu khu jing ta hung doh lou ahi ti. Nom ta ta in sunga chu ma la jo ma kho he lou vang. Ka chu ti nga thou si thou bai tam to. Ka ha nga so dan a nai poi, ta ma khat be mang ka tin chin ka te boi, hung doh te te ka ti le. Keiho kom pen tai pi nong boi. Chi na ni hi jan ma kei kom pen tai pi nong boi. Pathen in nang koma dinga in so le kimu to le. Ka mu ma chu ka koi a, ka ga lungset le. An da chu nungah khat chang na koi kha lou la ka tha na lian dan chu. A kipa dan dan chu ta ka jol lou la lam te kiche mana la lam a kimu pha nai. Kikoi jong le machan gel ta hi. Oh, a kipha lam a tija chu ka lungset ne boi ka ti chu. Jesu jal a chu ka lungset. A min ka vet la ka lungset. A lim a mel ka vet la ka lungset. Pathen in ama chu ngai hi ti chu kihe chu. Ka chan taona kan manpi. Kan lungset ne boi, ti kan ti le. A kidan dan ama hinkho jong a testimony kitan. A khamthei ne jouse kingaise jouse le ha tuna Pathen natoh e. Pathen ka ta. Hitia hi Pathen in adeimo khat jong aumpoi ti hi. Pathen in mival khat jong asem pon. Adeisoh kei Pathen, ideisoh kei ti kamun Pathen kathangvah. Hijeh chun chu jeh a kagahol doh ahi. Tijang a u Ning kagamu nia chu, lui kho ana chi chu, koi, thilpeh a go a kagal ve u le. Akiang hita mai ja chu, tui an put le, luchang langa tui ka kiang ka kavet le, alim ji ro di ko chu kalunga ma design hoi dan dan chu. Insunga aman tam dan chu na. Ahile, a room sung kagalut le, lapu ding sia ni tin. Kona ja ji am kati le, kei ahi. Ana khu va ka kikhop vai na phar sa ma pam chu. A o ngai dan chu na. Ama chu kha chu nungah khu la nam lou le nungah khu la ma chu nungah kai hoi di ba. Pathen in isem u design dungjui cha hi bon ba ei ja. Aja Bible sim pang chu hung over smart thim chu na. Bible jouse chu bon an sim chai bu na kati la ka lungdong thim. Khu mu lou chu khut lang khat lang um lou. Akhut lang khat seh seh kho mu kit lou. Bible chang hi la chu koi hi la bai ha am. Vo nu mun chu na. Atale no hoi thei dan dan hi. Hiche chu chu me Pathen in mihem aval dinga sem lou le. Pathen ngailut ti bukim lou kiti ho chu chu. Tuna panda nu ang valeu chun. Ipi dinga kinalsa pon asim ham nati diu. Kachan le khut lang khat um lou hai ta. Aija khonunga, aija langkhat ba sela, langkhat ba heja. Gancha hon ho lungset mong mong, ka uichate ama hung kalse cha, bo jing u. Mihem ngailut hi, ama hin, eina dou hi chu, eina dou da hi chu. Keima kana pui, keima dinga kana kou, lasa thei ja chu loi ho ta lasa de ta kana boipi le. Mitcho elvai ho hi, mi tampin kivahna anei, ana hetna, ana kipal hi chu. Ka lim ho kap jiuvin, ka min ho la jiuvin, cha chun NGO langa sum holna nei nei ve. Chinkholam jong hitabang chu hinte ta, eina mu nom. Kou jong ka kou lut jou lou, ka cha ka sim got vanga chu, Thangboi nei ngai vang chu nei ngai la pha de, ei ngai lou chu. Lekha thim chu BA MA ta chu. Gamdang a lekha ka sim, Tangphai a, a certificate pen khat tang den kila doh thei lou. Lekha thim tah ka nei. Lasah jong athim. Ama chun hitabanga kivahna einei ka got hinte Chinkholam in. Kei mina ei kou a la, ei sasa thu, ei seisa cha chu sum adon ding, sum holna einei got hinte ta ana kicha chu. NGO in eisa. Jesu Christa ngailutna dihtah ministry in kichepi ana het da chu testimony ana sei. Henu nei ngaidam in kana het khel e. Pathen ka thangvah. Tunia hi, hilai mun a dinga ka chate na ka mun pen le, ka tahsan pen le, ka kineppi pen hita chu. Lhagao mi, mi phal tah. Lai mun a um jong le lupna touna khat lang khat nei vang a ta hi, kitchen lang hi le room lang la bon a boipi chu. Thil ahet khan thei den ama te kivon a jana kijang. Hiti hin Pathen khat chen ei ngailu ei lungset uvin. Ka kipah in tun jong mai lama lekha sim ding loi. Ahilou le pipi lunggel ngaito le kinoi bu le lem jong. Jan ni khat ni langa chu ticket ala ha la lam ticket ka la gu hanin. Gamdang a chomkhat lekha sim a che kit ahi. Ti bukim le hoa dinga. MTh MD ban chai ahi ta, tai a ban khat aga sim kit. Kum ni. Amin hahsol ding khat cha cham lou. Ama mama chi lou lou pai lou. Ahivang a chang le ho koma chun itin asei in action in itin akihou ta diu vem ti ka gel a ka lung adong. Ahung lhun tin a kei hin ding ken ka bol ngai in tin. Hiti hin keiho jong Pathen in tuchan eipui uvin. Hiche a chun Pathen in angailut mite nahi jeh u chun chikim phungtin namtin houbung tin kikim kai ve keiho jong. Pakai lungdeina kiloikhomna le Pakai lunglam a nahi kha jeh chun Pathen in inam ahung vil ding chun amaho umna hi ahin jal kha. Tuna amaho jouse jal a hi Pathen vilna ichan uva, Pathen het ihung hiuve ti inam miten ihaimil lou diu. Amaho gilkel dangchah sil le chen apoimo hi kei diu ti hi ti suh kei diu. Amen. Chinkholam in akibol akikoi ti pou te. Inam pumpi diuva Pathen in alhandol angailut ichateu inam u igou ahi jeh uva chu ibon uva ihaimil lou diu. Eiho ahi ti chu kahin seidoh nom in. Chule ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in tunia. Go le dai kai jongle chate ahung soh kei uvin. Nampi taona thase pouvin. Tuni chan in kum 10 lhang ding hi kahung tao tauvin. Kachim pouve. Iti tao jiuvem, kanam uva mitcho atam e Pakai, kanam uva elbai atam e Pakai, kanam uva pao theilou atam e Pakai, ti jiu chu. Eiho lam uva pao theilou mitcho elbai ti vang uva, amaho eiho hi lhagao lama hita chu imu kit ji. Eiho dinga hita chu tao ji. Tunin amaho taona Pathen in asangin. Inam u Pakai in eihoupi tauve. Hallelujah. Mitcho elbai ho jal in Pathen in athangvah uve. Eihon jong Jesu in angailut bang bang, eihon jong ingailu uve. Kangailu kisih sin khot dam ute. Amen. Hallelujah. Nam pumpin nangailu uve. Khot biang ta bang khot nei sisi. Amen. Biang te lo ding siat ding. Ding tau te tile ding ji lou. Hung tauvin tile la che thei lou, hin ve uvin tile la mu lou, khot be ding tile tamjon be ang kit lou. Hijongle Pathen chu chu adei thotho ve, hallelujah. Pathen in adei thotho ve, amen. A talent ho lang vang seida tauten, achim lang. Be be me lam ta, kei la bol pe thim pin pa, na khun dam ti be. Keyboard na ho kitung bal bul kit chu. Hoilai jong kha mia, hoilai jong kha su ging ji ai ta la. A talent ho vang chu, kei jong ka lungdong ji. Bol ka pe, ki bol a khum khum ji chu. Kini a thu ji vai vang a ma hin hai jal kit ji ana. A gul na lang chu ti he mong mong sports ka bol chu tu ko ma chu. Pastor sei bol, Reverend sei bol la nui chat di chat. A bol la pi jia hi lou la ho ka pi la lang chat dal ji. Bol chu mana la khat pa ka ka dai la ki tat li di dia la. Ama chu nui ji ka bol chu. Thim thim. Kum khat a Imphal a beauty contest kabol. 2013 hita, 14 hita ma hi. Game Village a kache u chu ka kiman u. Beauty contest kabol u chu. Vet nom um thei dan dan. Ama ma design cha kache sa u chu vet nom um mong mong. Pu Manei Thangja in ana kikap doh ta YouTube man koi chu. Kan thot ding e ta in thot lou YouTube man koi doh a number kanei hi a. Vet nom mama um thei u. Ache dan ho, amchan ho chu vet le, tukum jong idam u le, kum lhun kon lang le ibol sah diu. Nikhat akichim u, a beauty contest, amo talent su mong mong ivet diu. U Nging in, in vel a lho dan ho ivet diu. Tupi aneo jong aja anom lou, cha khot alang niam lou ya na. Ahivanga chu tupi a in vel a lho chu, lei jong alho doh lou, thim sa na kithim sa thei chu. Keiho langa, akhut lang khat seh seh nu khun lhung ngan thi chu. Abang le lang khun anen leng, abang le lang leng in tin athi doh lou dan in tin le achaina le thim sa. Adung lo vai lo ji chu, chu le langa kho khat alung lo lut, ale thai doh, kin alung lo lut. Keiho la achat thei pen chu neopi. Tu lang langa hi. Avan ho khun choi doh, phaten sop vin lang lhep tuh cha vin koi duh. Ka bukung hi chi ding, ka lhem chi ding, koiman na toh kha lou ding. Ka thi khe jong hi chi hi ding. Ka ki da. Ti kena, achuma ka kikoi ki. Nidang a chu lhung ho ka thi ano, tu lang langa kho hi thei lou ta chu. Limpi dan khat na kho. Aloinu Mary, Mary kha bi hung ding doh. Hung ta lou kha ve Mary hi Bible chang jong sim lou na sot ta chu. Aja na sim sang ta Bible chang khat hung sei ta lang. Jan nia nungah khat in sangkhol chu lhem chohpi, kin sana bilba khat kan chohpi. Lamkhong amina aphung ang kila go ta kilo ta. Kilo kin amo a design u thei jong na. Thei jong a thei dungjuia ka hap u na. Pacha ai jong le mai vo bil che na. Vo bil pa ai ta, akon a dup thim a hoi a hoi lo ka hap. Neopi hoi le chun lou pa ka hap u. Thei langa dinga hai thei neo cha khat asan pipi, jong hai ti ho ko neopi ka hap. Ama hi ka lamkhong u, ali na lin ka. Amin hi ta phunga khela ri ri hu na. Ai chi ta bang chu cho hoi ba la. Bible chang sim dia bil ba jong hoi. Chi jong hi mol no ma, EC a nu chin kho na. EC a lamkai nu, nu chin khu tunung in jan lha chu, ahung an chohpi a, neopi jong khat, ama jong khat an chohpi tuna, kivon dia nga la hoi mong mong e. Ahung en hiu hiu le kilou dih sa ding tin le. Chijeh chu ta ama FC te an sim le. FC kong ko ta ka, ka te mo Pakai ni pa tu ta ta de. Achi le lei kichun ken te tin tin wal cha cha chun te. Lei hi wal cha cha chun achi ji cha. Ahile, ahung hun til lai a hi Ngengpi hun. Mi kum 38 ni ta chun a. Nungah ching thei le ta. Lheng ho koidoh, kong ho koidoh, ben hung pang in lang. Nang na khut a kikim in. Adam khut neilou lang tamjo jeh chun nang nungah khat nu la pong a chi, lhung a thi ding le khut a chi jeh chu thi di dan thei lou. A khut a chi chun lhung a thi a hoilai chu thi a hoilai chu chi di tam boi chu. La lam hi. Mai pa ta na sim ta. Nang kong kong sim ta. Ana kiphalam dan, tung ta la lam sim ta. A chi dan hin ve mong mong ta ho. Ama hi lhung thia ka sol la lungdong a. A hoilai a thi mong mong dan gel ta ho. Ama hi nungah la lam a ching a ching thei ta chu. Bible chang a sim long le amo lang pa kun sim in tin. Matthew bung 7 chang 7. Thu mun kipe ding ahiu chu hol na mu diu hi chu. Ite kha. Hai ja sim ha ka le phu. Soh ji behseh te ka lo. Keiho pao in sim in la ka ti ji. Ahi chu chama hi lhung thi dinga sol le. He ka chu. Ahoi a chu ka chi a, ahoi a chu ka thi mo mo dai mo. Na khon ma che la ti la, ka khon a kichi chi ti ka thi di chu nga ti la. Ale Mary kho sol le chu a Mary chu. Na sui hi ngon na sui a nei sho sho. Ni pi chu. Gin cha lo ga ti si ta banga ho ha chu. Na sui hi ngon chu nga chu nei sho sho. Kan nu. Ni pi ka lung hang in tin. Vo than so. Ima, in maya lhan so avom pa ko ne. Na to to nan, na kitung lumin. Sol bul la cha na kan lhan so ma nam cha ke la. Na chun no chun han sui. Akinau chu ka na ke insunga ka nui li go. Ago a ka ka bo ka ngai. Ana kinau ma chu lu hang de te so ba go. Mi mo chu na nu ma so ma mi han ai ta ya chu. Na sun no na sei sei. Aka chi do ta. Ngi la la masao ti ang ko en sim ta no. Avai, avai, e, jinei nom chi ya go lang ka mo la go. Psalm number 23, chang 1, chang 2. Kelngoi ching, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge, aman hamhing dung lah lah a, kelngoi kolin eikolsah jin, kiling louvin tui veina pang dunga eipui le, Pathen thangvah in. Lou chu la kung bula pasi pa to kilou chu na ma he. Pasi pa neo chu khat a tui a tui ho ta bang ke ne. A fal a fal. Tuni chan kai chom jep tan. Khuti lou la chia sin chu. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, ati ji chu. Tu lang lang a chom lang in ahung ham tan kipa amin. Chate, chi umpi ho, thusim, mi ngi na itam khat igel ni, inui, le kinui nui kom hi chu. I um lal thim a, boi, tui lum hin so boi, ti le, ai chin la ka so thei ta lou, ning cha la chi thei ta lou, a Mary chu la mi, kithing thot thot di khon khat jong tu jong kin lou. Ita lang cha a sol te na thi thi mi sol la mi khot lang khat in lang a vah le, lang khat in lang a vah le. Ai chi tui so ang hun ka chu ja jo ke ding ta. A boi a, boi chi chi phat la hun. Hei te le bu a kiu khat kila. Noi, leiset mi mo sa. Tui cha so thei lou. Na jut jut na kijut. Na jut jut na kijut ta ven ta ban te kul di lunga ma cha. Ai vang a mo ai mu te na kipai cha te na. A chia thi thi ma ham mo nu e ham kilom in den. Eu, he nu am he u am kile. Eu ho. Ki tho tho le. He o, eu ho, an ti le. Ta jingkah phai na di ti khat bi an nong chu kipa um kit na. Chate ho, ka nei pa cha hoi ngen cha le ka kan su chu. I pian khat langa silang hilou vin ka pa cha nei a hoi thei dan dan chu. Khat cha na nei lou diu ka he ja kan su ai. Ama min chu le mi thingphung ta design dei dei ki kihap, ka dei ta ka kihap mo hin. A silang pan na la hi na lam phong jong chan na ne gu hi ve na. A hoi a hoi thei hi ve. Ka kipa na pin amaho hin. Jingkah seh le nampi a ding le insung a ding a devotion taona nei. Hai lou. Go ju hanang dai kai jong le. Tuni chan a hi kichol lou a. Bible in Genesis a pat na abon a ha sim chai uva. Tah a le pat kit uva. A vel vel a hi. Bible peh ni peh thum hi asim khom uva. Nampi le insung a dinga taona man uva. Ajing jingkah ten asim khom kit uva ta chu. Amo le amo kum hon asim a, amu le hon anung ajui uva ta kipu. Ka pot jong le kam jong le ka lungmon na pen ka chate hon. Bible chang tampi pi a bai ha. La jong tampi pi a bai ha. Hiche Pathen kathangvahna le katha pangpen khat chu. Kipa umtah khat chu ahi. Afel a fel thei u. Aning langa, ahingmo thim, alungthim boi thim ho jong chu. In ning in kahe le nen bu ana pang kit. Ahivanga kanen bu nu jong hi fel behseh in kakengkoh hi, kabuhset masanga tamjo eihal lhah pi ta chu. Phat poi khat vei hung ding o. Ama hi tulai tah hi asam katan u lou, eipu mangcha toh pum lou a kilou. Mipi lang, mipi lang khat vei ta, mipi lang. Ama le eipu mangcha kilou ha ni. Ani ha nai mangcha, mangcha ta kamo ko ko ai ta. Ko to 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 ba. Ama hi ti bukim sia la phatna pha sei angai a, angai. Nena mu thei lou. Sandal i koi tup lou a, lang a lang a chom chom a um le lang khat chu hal hak le kicha. Tu ma diu sisa chu ka sandal hi tu gu ma hal hak ai ta. Insung langa na koi tup lou a, sop uva langa kha na pho le na khilha. A khilha pa chu a choi doh. Lang khat na kikoi ho chu lang khat tu lam pa chu la choi doh. Kile ta chu a kitu lou nge nge le chu lang khat chu a choi mang jeng. A chu mei hal na, na hal hak thu thu jeng. Van kikoi thang phat chu blanket jong mi langa hal hak ta. Ahi chu sop ding ai, a koi u le sop man hi va gei behseh ta hal hak phat a ve. A fel a fel hi ta hi. Ta hung doh le langa hi ne lam kha ve hung ding doh. Ama hi lasa them jong ahi kit in na. Thainei hi jou kei la sa to ta to ta. Ama thusim hi tuchung gal a chu anu bou tom ja nu hi tuchung gal a chu bei ahi ta. Achu chu ama hi, gal masanga pat a kum 6 kum 7 tai chu vam nei. Ama hi ti kit ta, mi ti la nui, nui jia. Akam amu jong la nuisat. Akina amu jong la nuisat. Phong athi jong la nui. Mi kidai tao nei man jong hi koma di di vian tin nui in tin. Chuti nui nui kom ta ko nui nui jia la. Aphat a pha. Ahivang a ipi ham iti le, alung han kalse chu koi hijong le na vo le kichai. Akihatsah sah tham da ka koi. Choi choi a chu ti chang a bal ti ni tu kala khat ke li lam ahi ta. Ato a man a bang a ti chang a khat chu bal ti ni na tho lou kit jia. Anui sung chu phan an khat ke ding lang pai ke kikhuto jia. Hitia ka design u ka chen khom dan u chu na. Ami kitao khom khom jeng a thusim jong le het lou mai thei u hijeh chun. Themcha khat kan sei e bou. Bebe mo Thangneo ho le le mo hile. Blind ho hi nengcha ho hi blind sese asim uvin. Boinu ho hi. Amaho hi sei ngai uvin kiphat lam jeh hi uvin. Ahivang a aboina khat chu amaho hin mi ahil kit u chu. Amaho seisei a chon kiti pa hi na, achea move kit u chu. Athu lou va koima chonsah lou. Haoneo hi lungneng kasah chu kei lang niseh a kapeh adi bou. Thi pen uvin tin, mi kihou ngai ngai uvin tin, mi natoh hou ngai ngai uvin tin, amahon mi hil hi. Ipi namo a eu eu nai vam kati, inuisat jiu chu. Ahet u chu thei. Biang thu sing ahet. Khankho thu sing la het u. Ima jouse het u chu la. Hung jao uvin tin, bia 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 ma thu lou a kichat thei lou. Hita na bol diu, chi na bol diu, chi na bol diu, ti diu ti khat na. Lelem jong ko ha bia ta jing nei le. Ama thu lou a jinu chat lou hil di chu. Thangneo jong ko ti kicha ma di le English lang ha jan te. Buini a ding terms, ti ta khat khat sa. Alo le, ni pi chang kha me ka dus, ti ta khat ko. A chen na ko le sa jao sa ke ve. Kicha sa thei na. Ahivang a moi phau chu. Nengcha na mo thu lou chu. Bil do ki min tin va khu cha bang khu. Koi ve chia, koi to na, koi nui a, kun la chi pi se khi la, ma ti kun bol ji te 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 kun. An se khi bol khen le ti kun bol cha kipa cha. Hung nui jin ken. Khatvei hi kei hi taona kaman chu. UNC dong a le kangailut chu. Ahile, an nena ding taona mang taute kata. Ama hi kakoma ta. O Pathen, ka UNC dong. Damna pil. Hin ha do se kati la. Hung nui lha chu. Ada chu khat chu tana he jo lou. Bu nena dinga chu UNC dinga kata. Na chu chu nengcha nan he nen pen iti kum ta mo nengcha. Hin sei do ni ko akum hi. Ne he na lai mo. Ahet chu. Iti kum hitam, iti ni tam bon ahet chu. Ahet soh kei ding a. Chule kan Kuki a cheva aloi jouse hung ka number le bon ahet chu. Nanu bole sui bol sah thei, seisah thei, 20 tabang seisah jong leu hen, deu lou lai, ka bon uva ahet chu. Hichan gei chu chi blind ho Pathen in talent apeh hi thil kit. A talent u hi jim lou ahi. Phah di chi chi ahi. Kidang mong mong. Hiche jeh a Pathen jong angailutna, eingailu poi tina ding aumpon. Kei kalhasam e tina ding, kei kahiti tina ding aumpoi. Pathen angailut mite ahiuve, Pathen thangvah in umhen lang. Ka computer pau jong, kalet na khon dok dok. Ama hi, atou le sangin, adin le nemin. Akhut adop jong chei chan kalhedop thei kit lou. Akoma nungah teni, asanga tou teni, kajou le, akimitsah hisah uvin ati. Kaidoh baina dinga sanga katousah. Mi ni chang kitho lou le che thei lou, na kai ngai hon ahi jeh. Lianlian jong hi computer la tham a, lekha ajih a. Kidang chu la, ajih nei ding hi hetsah lou chu. Nungah agu a che nia loipa khat gari neo a kitung doh a. Phai a nungah aga gu. Anungah nu hi ama hung a. Chuvang a gari an tou doh sa an kipoh chu. Cha ni anei ta. Atute ni hoi a hoi thei. Pasal chu o. Ache thei lou vang a chu nungah agu chu. In an lou mong mong a nan hetdoh hinam kati lang kitung doh jeng e. Ahoi a hoi ka monu jong hung kitung doh jeng a an kipoh mang jeng. Na chapa hi agon na di sei kit a, poh ha val ka ki toh. Hang jao jao dei vang a, sina pa jun le e tha sa jeng. Tuna adia ka pachat di, ti bukim lou ho, ka chate kichenpi ho na. Ka pachat mong mong. Hou neo jong ahi ti dia du vang a pachat. Ipi khat agel khat ham kem ka bol da ti bukim lou a sala kipansah chu. Aboi nu sa chu ti dei cha. Jong lou hon atho. Anunga hi jat ni sia nampi taona tahsan hi jat ni chu kivet nge ti lou bia. Achi boinu chu, achuti boipi a. Agu dinga china taona hung kimasa kei chun Jiribam langa nam sepai ho na sol kaisa phatah a taona kaman. Kachapa hi nam sepai hi Pakai nangman honpi nang lampel a chi diu. Khulang thukhoh lai tai jeh chu. Phatah a galkap dinga taona kaman peh a kasol lai chi a gabu. Akisa nau hi lunghan a mang thei sa ka ai. Lunghan a mang thei. Ai, chi chu tai boinu sim toh an hon toh kop le. Hahsa tho ta ve ta. Ahivang a Pathen anei jeh in na ka pachat. Ai, dan dan a kikai bel bul hon in. Iti chanpi kikai hon dan jong kahe. Nung sol ta ne sin jou pon na te nang sin di chi he ka ti le. Hibang ka lungset nai pi sei na he. Alung a lungset. Pathen in hiche ti bukim lou ho ngailutna thei, aman angailutna ijat chu, ngailutna ichan pau hi amo dinga, hamphatna u lentah ahi kati. Hiche jeh jong Pathen kathangvah in. Na kingaiset lou diu, Pathen jong eingailut, ka nam miten jong eingailut ti hi, na lungneo lou diu ti kin kaha sei thupi pen. Chule, ipi ham atamjo ho hi mitcho ho ni le thum hi akiloi uvin. Muntina vah uvin, thusei nasatah bang khon ache uvin, 100 200 muna ding lunggel ho nei uvin, calendar po ajoh uvin, ken chu chu kaphal lou. Ti bukim hijat nanu napa ten nangho hi kavah jou lou le Pathen masanga ipi kasei diu. Nangho sum hol a navah ngai poi. Taona mang uvin lang, Bible kisim uvin lang, Pathen toh hoitah in kipah tah in Pathen kihou uvin. Naneh nachah diu Pathen in ngaito nante, boi hih uvin kati. Hiche chu sum dei phabep hi aum jou pouvin na. Tun jong avah uvin, nikhat nikhat kitoh uvin, calendar ahung joh uvin. Hoilanga mi houbung a khon thuseina chil, abang le pastor, abang le reverend in akisei uvin, abang le Haokip, abang le Kipgen, abang le Vaiphei in akisei uvin. Hitia chu jou le nala kivah uva, vah le leu dimset. Ahi chu ajeh khat a kiminse jin. Ti bukim lou kiloi ministry GMFDI um a pat a, hiche lai mun a ki involve jousen tuna, neocha khat jong lem dia sum an hol le hin sei ding ahi kati. Abon uva, kitah tah a pengthah a lunggil tah a, michon than a Pathen kahousah hon e kei le evangelist pa. Counseling kabol hon a, camp kabolpi hon a, Tunin kakisei phatna hon ahipoi. Genthei hahsatna, abon in vang katoh jou hon poi. Cheng khat cheng ni na poimo jongle, kein ave dinga kisa jousa le, ve jing jong kahi hon. Sil le chen jong apoimo dungjuiya, koima chu koma khotdoh louva, Pathen eipeh dungjuiya, aji acha insung mi kitup ho vang chu kave jou poi na. Kavet thei hon chan a lom chan chu kavet hon. Amaho jong lhase pouvin. Chule aching thei uvin na kachate. Khukhup gogo kiti ho jong. Ching momo. Gogo didi. Amin hi hung hah don MDC kiti asah na kati. Ana sat dan lhagao lam politics ahet chu. Galjona khat ahet chu. Chihna nei chu. Apalen khu Kenya nam lamkai lentah khat ahi. Khatvei kapa ding jong tao te, kapa te ho ding jong ati hon in, aloinu, kanao kachanu Lhilhing jong aphal in. Insung mite dingin taona thum ji hon in. Kijatna dihlou kadei hon poi, Jesu mina kadei ati. Cha le nao jong anei hon na dinga Satan attack ana bol. Hoitah tah Pathen kabel eisumol pho ponte tin Pathen in phatthei jong aboh. Tunu mel hoitah Pathen in pen apa kilo dan dan kha. Pathen in phatthei boh lou dan kei kasim thei u ngai chu na. Sim ngai a kati chu. Khat le ni alet chi achavai um jongle Pathen in alhangpia mitcho albai ho angailutna le alungsetna hi ama leiya nalen lai jong ana khohsah pen hi chu. A first ministry chu mitcho albai hi chu. Hia chu ken Jesu kanei ni kapenthah nia chu thil dang kagel lou. Ti bukim lou ho ministry bol dinga kaneo a pat a kana kigo. Min hin an kana boldoh jou pon kum 20 val kana khang. Hicha jong chun ti bukim lou ministry um dih nai pon gam uva. Hiche phat na chu Pu Tilunkim, Pu Holngam, Pu Jangkholam, mission a len cheh lubo cheh kakou uvin ahung uvin, amaho jong kadong in kakihou uvin, ageh jong amu uvin. Hiche hi kigel a mission in kingapcha lou. Ati bukim lou ho chu imu jongle ichil pur koma hiche ministry bol ding chu hithei lou ahi ti. Athum uva chu nangol mana nabol got ahi ti. Kakipa Pathen kathangvah e. Natunu chanu nangol jeh a nabol got ahi bou ahi. Angol louvin chi bol thei ponte. Jesu a ngailutna angol pa chun abol thei ahi bou ahi. Hallelujah. Tuni chi ministry jeh a kakipah in, mitcho albai te kichol lou a tuni chan in tao jing jong Pathen kathangvah e. Mi kimkhat in lamlen teng uvin lang fund kihol uvin ati uvin. Abang in Saipikhup, kana tohkhompi masang a chun, Saipikhup hom utin, milen milal ho koma sum thum ute ati. Kanom poi. Mitcho albai ho min in khotdoh pong kate, Pathen in amaho khotdoh dinga asem ahipoi. Unreached, muthimam ho huhdoh dinga Pathen in asol ahipoi. Muthim ho salvah dinga mitcho albai ho Pakai in eikou ahibouvin. Khotdoh ding le mi suboi, even a public disturb kibol a gari kiting dam a ngol ki. Ilim lim toh, imial mial toh. Kanom hon poi evangelist pu le kei jong. Tuni chan bol jong kabol hon poi. Mitcho albai ho neh ding tin anchang beh khat cha jong koima chu koma kathum hon poi. Keini jong cho boipi louva, kitah tah lhagao an bou camp kabolpi hon a, tah jong camp ibol kit diu. Lhagao thu a jingkah nilhah katilkhou hon a, camp kabolpi hon a, Bible kahil uva. Hiche tilou chu ken bolpi ding dang kanei pon. Hiche chu Pathen alung alhai teng le, amaho dinga vankot akihongsa. Tun jong khat ahung in, chin mi ana chohpi uvin, 5000 dalha uvin, sa akichoh uvin nikhat nin jong. Sunday ni jingkah le mepo beh ana kihon uvin atiuvin 2000 ahung dalhahpi uvin. Atui ana kihon uvin tin atui box khat ahung dalhahpi uvin. Hijeh a oi u hive mong mong tang cha toh loi. Hung titi pha gam. Adu mong mong, atui mong mong jong nam miten anehsah lou chi seh jong nalu oi diu ahitai. Pathen nathangvah diu ahitai. Pathen eingailu mong mong jan nin jong, kelcha khat min ahung thah e. Isopiu Sasa in kelcha khat ahin choi in, kangailut ti bukim lou ho le insung miten ana neh uvin atin ahung thah. Jan nin jong kelsa kihon uvin, lamkai chang toh anekhom uvin. Kihon kakichoh diu le kum 2 beh kakigot u ngai chu le kelcha khat chohna da chu. Na, kum 2 tokah kine lou lou di chu. Pathen in mi ahin houpi le naneh jing u chu la, hallelujah. Tah jong kikhen khen le cha le neh thei, kalungthim a um sa e kati. Ahin choi vang um nai ha. Aneh tho tho diu e kati chu. Bahara jong nanei tho tho diu ti kalungthim a hetsa kakoi kit ta chu. Pathen aphat chan kigon ji nai e. Hichan gei chu tuna, ha pana na pana ha tao a na tao diu ti chu Pakai mina kitilkhou nau ahin. Bible chang khat in sim ing kating, phat jong hung kichai tan. Seinom tampi kinei jin jongle phat hi. Nampi taokhom nei jin i dei bang kijang thei ji pon, kihethem utin. Bible chang na simkhom ute, tibukim lou mitcho ho. Ahilou le kum hoi tah na ngai diu ahi. Na sim thei lou a jong. First Thessalonica bung 4-na, chang 12 a pat na kan sim le he. Achung thupi chun achaina tilkhouna le temna phabep. Achaina tilkhouna le temna phabep. First Thessalonica bung 4 chang 12. Sopite ho, naheng uva kahung tao ahi. Nalah uva natong gim a chule Pakaiya nachung uva kitunga nangho natilkhou ho chu heuvin. Hethei tauva. Nachung uva kitunga nangho natilkhou ho, nasuhat ho, napui ho chu heuvin. Lunggil tah in nagel ute. Amaho chu anatoh jal u chun ngailutna in hajan jabol un. Tunai hon koi chu ngailutna in jabol diu ham? Ichung uva natong le vaihom koi ham? Pathen in eiho dinga agon ho chu koi ham heute o. Imo penpen thei hilou, imo lhaset set thei hilou. Pathen in ichung uva tohgon anei a, thilgon anei ahi ti chu atha tah in igel doh diu ahi. Amaho chu anatoh jal chun ngailu in hajan jabol un. Nangho kitoh dil cheh chan um un. Chule sopi ho kahin til nahiuve. Angaidol louva chon ho chu phohsal un, hilchah un. Alungdoi ja tilkhou un, ahatmo athadoi uvin. Lang mi jouse koma kidohat un. Chingthei un, koiman ase a chu asen thuh hihen. Ahin khat le khat chule mi jouse phatna ding bolnan kihabol cheh un. Kipa thanom jing un, tanti neilouvin tao jing un. Ima jousea thangvah jingin um un. Hichu Jesu Christa nangho chunga Pathen lunglam ahi. Lhagao Theng chu sumit hih un. Lhagao chu seidoh ho chu musit hih un. Imalam jousea patep cheh un lang apha chu tohdet jing un. Aphalou jousea konin kikhen mang un. Chule chamkonna Pathen in nangho akimkeijin thensah un. Chule i Pakai Jesu Christa hung tengle nangho chengse lhagao nahinnau chule natahsau themmona beijin koi hen. Nangho nakoupau chu tahsa nungtah ahin ama chun hichu bolpeh nauvinte. Kasopi ho, keiho dingin neitaopeh un. Kibengchop thengin sopi jouse kisalam un. Keiman nangho Pakaiya kahahsel a, hiche thu hi kapeh nahiuve. Hiche lekha hi sopite jouse anga nasim un. Pakai Jesu Christa mi lungsetnan umpiuvin. Hallelujah. Tuni hin eiho, ei sung ti tate, ei nam mi sung le eiho sung ahin. Nikhat nin, i Bible hi, i Pathen hi athi houin eihou ve kana ti. Nasatah a eivil chu, mithi hou a eihou chu na Pathen hi. Ana thi ta, athisa ta banga, jasa thusim khat chu, a memory lhan sung ham khat chu kisim a ilunghal a kikap ta banga khu imu ta chu. Tuni hin, hiche Pathen thu hi, ahi ding dol tah le hi bang tan, chepi ngam nei nei kit tapouve. Iboi tauve. Gamdang a che, atina bang le ahina bang a kichepi thei, eiho langa na kichepi thei poi. Nilhah khat na kipa um tah thuphon in kaga gel chu. Pathen in akamchang ajah kachapa Robert chun, kichop in anti ding mong mong chu kagel, kanuijat ti, kajahchat ti, kathi bou chu. Ami jong le ngamlou pa chun itiang koi jong achop mong mong dam kagel le ha chu. Ahivanga Pathen in akaman seidoh sah chu, khat le khat kituh na kikoi na, hiche kibengchop theng chun kichop in ati chu, tahsan chate. Kei chu kakoma chu, hou neo ho lal cha ho koi koi ding in tin. Apengthah lou kahet lou jeh a chu kakikhen mang a. Hiche langa nute ho khat chun kakikoi. Kakinu he a kavet le step langa ho kikoi chu kanuijat chu. Ipau kanui a. chungnung langa va tou. Koi dia va lam talou, noiya chu Kukup jinu, kachanu kamounu kho tou hi chu. Ipa chu, nuijat hilou a, tum lou ta chu. Hung kisuh hei a, hung bulang ta, Kukup jinu cha koi cha kanui chu. Achilai ta chu kachaten na kaboh kit. Yes, pu ka jin ti san la ka kihei la koi ri la kinei lou. Ka koma nupi ri ma ni ka koi la ka koi jou he. Gamdang mite, sapte, mi Pathen mite chu lungthim sana koma ma chu van mi tabang a gel a min a tu a koi a chu. Eiho langa. Ibol tu mo le. Pathen in eibolsa jeh a ibol thu da. Thangnem in khatvei in bolsa uva, tu kahin bolsa kit ta hin na kati. Nang nalung athem man in mi jouse athem poi. George le ama hi kachate ni ka khon le chop ko pai han ta. George le de khon ko ilupna in koi chu kihai thei ji lou chu. Alim din toi ikoi le khon miau cha kipha jin tin. Khong bai ti ti khon ki feel ve to. Kachate ho lungthim dan kihoi kichop theng a kakichop jing chu Pathen kathangvah. Ahivanga chu langa mu thei hi nailou chu i Bible hi eihon ahi banga chepi jou lou. Nanung va news kaja ho chu kei kathi doh kai. Koi koi chu kikoi, koi koi chu kichop tam. Pathen langa kichop ho chu lang chan a ban vei li gam di chat na. Ba lang chan lou mo. Kichop dan ho di lou phat na ka te li li a go. Hiche hi kihilna lhom a chu. Bible ahi ding bang tah le thingsan a ichepi thei ngai chu. Chulai GMFDI mana hitabang ho jong ichepi thei tah jeh in Pathen kathangvah. Hiche va chaina kichop thingsan ni khat le khat kingai lou na kichop uvin a kilungset atheng chu. Ahi chule mama chu khat hung kiha vop thim a. Lulun toh ni ni ham khat kakilhon hon le nupi khat hung a na jipa ham hia. Lulun le na kape nung chu a, kanao Lulun. He nu ipi jong chu ati le, he ati kit chu he. He u nati nam. He u nati kai lun. He, ahi chu chapang he u kati ka lu hon ka. Ahi ta chu na jipa ham ta nom cha he o. Ha kati u, ka phat am sei cho lo bong le. Mi tu chana kum 40 jing ta nunga he la kha lo. Kei kivopi oi pa cha na mam thei. Underpant ho jong numei a tabang na kichian. Pasal a behseh chiang le. Evangelist mun ni an kicho chu kachanun kei a isa na kichian. Akai kikhen khen le an hol di lai pi kasei mong mong di lai. Ani chu la nal di di wa kan kicho chu numei a ho. Underpant jong kicho kiss kiti ho kicho uvin na kati. Na jo ki ho, agim nei di ni chen ho la la bo han ho ho kichen uvin na kati so. Akei kichen chen ni kichen uvin tin. Ipui dan ho hi eimi ti chu na mi niam kivop jong le, akidei hilou na kichen le hun gel ta ve ta. Jan le in, Delhi langa pan in nu te khat hung in. Ilim u aga tahdoh le. Gam hichan a chu PS hel a nache ham ati. Hepa toh kidei a than ta chu lim kikap khom ham. Jan a ma, jan a sot ta katou khom uvin. Hepa toh kidei jeh a chu chan gam a hung a ho message an thot. Lim khat message kila khom jong. Jesu mina achop dinga che kihe ti talou. Seimo lou pu chu me. Kasopite kichop thenga, kasopite kangailu behseh a, achop dinga che kihe ti uvin na kati. Adeh deh pate hi chu kichat umna. Akoma din kha ding ti jang. Numei ho kaphatna u chu. Kakikoi uva, kakap uva, kakichop lou uva, imacha silou. Pasal ho hi chu. Ve hi le le te koma nu a koi u lou. Hoi la ham khat ang jang hai pia kakoi ti ho pia. Chu chu mo bol bol da na pasal ho. Pa khai ho lang mo num lou ahi o. Akoma to ho na kichi thei diu. Anu lang pia kha to sa ma lang a to ba. Koi den ti phat na chu lang a hei lu na phan te ti kha mo koi pi hong chu. Anam thei chu. Lungdon a ma kim thei na la. Ti si sam kang ti ni ka to to je man ta mi hon ki doi lo. Ka phon niau la ka niau hon en tin. La chu la ya hi kichop theng in lungthim sa ni kingailu in a kichop in. Amen. Hichu chu ka Pathen chate umdan e. Pathen chate umdan. Tuan gamdang a hi na. Hita kichibai a tahsan hadi da kikhel lou pi. Hita kita ol cha ngailutna na गले लगाओ ti chu. Bible a ko, kol pa ba ko, एक दूसरा से गले लगाओ ti chu. Khat le khat kichibai hin ti na hi chu. Hiche themsah pa chu kijam in tin, kikoi in tin, tin गले kisukha ve to. Tahsan pau ni ho to kikoi kha di vang chu tija. Atu cha khia sa lu na o ma kikoi ding chu hithei lou chu. Chuche le film a hero ho bol le ta chu. Ka va jin le nupi hon upa pastor pau ni mu phat kikhin to jin chu la. Kei vang tai ka pi ji chi ta. Na chu pa ka pi, China pa ka pi chi ta. I ga bol le lai bol le kichai. Aman khat a time koi ding chu hapta khat beh kije chang ngai thei. Ka khat beh chibai bol a chi ka hon i tang pom nalai chi a chung langa hung doh a. Kei kon nge min tin. So nei tai, so pe ta na chu. Cha mi jouse ka sei loi pung jong khat beh ka hon a kihe a ti ki. Nge nei ta mang kihe a ki. Mi jan hon a he a chibai he a ta chu ma. Ai na kikoi na, kikoi pa vang chu ngap chak mo mo lou. Achu, hitia i da le da kal cha ga su to na. Ai chu hi i bol thei u ngai. Oi pu lang ni a ta kikoi lou ding. E pa ho lang ma cha cha kisukha lou chu kikoi ji ka me ve to ti. Ka ne ka ka ve to te. Atate kichibai dan te na thim. Jo song kai thang nyang jong kai le. Athim a thim dun, ngailutna kikoi ding tina pa. Ka ti ba, Bible a tamjo apha hi chi pi talou chu. Ta chu bun bulong lang a kana he pal yin du mo koi kiti chu thei lou chu ne. Hinai le lai su ko Jesu. Hiche kingailu Jesu jong, जो प्रेम करता है उसको गले लगाता है. Jesu ngailu ta chate akoi ta. Akingailu ding sa chu numei ta i koi to ding. Na le. He ta chu jam ding ho chu ta i ga bol. He pa chu bol. Chu chong hi. Silam ta le lou la hilou lam ta, hethem lou jong um jiuvin na le. Hiche chu Bible a um ahi ta chu kan sim doh ahi. Aban kit le ipi sem tile, tanti nei levin tao jing un ati. Tanti kiti pa hi, eiho taona hi Sunday CSI man na lam ngai bou. Sunday Christian ni tam chu na. Sunday ni lhun tah a Bible jong phong keh lou phu sunga koi uvin tin. Sunday ni la bou la ro uvin tin. Taona jong hi maicham na Sunday ni jingkah an neh ding kon la cha mut kitha ni ham khat a special ni sa. Acha in tha diu. Sunday ni jingkah la hun kikhen le. In khu kei a huina chi tete chu lhagao mi. An khu kei a huina chi lou te chu lhagao mi lou. I chate pengthah ham pengthah lou ham jong ti talou. Sunday ni la kitup ta, jan ni nute ho gingcha tah tah hung chu. Chate hi pengthah tam kati le hun vang ka kai na ve. Hun kai chu pengthah poi he nu kata ka housit le. Evangelist pun ta ei kiti je ji chu ma. Thu dih ding le thil pha ding a chu kei koima cha ka kicha. Ka sian jong lou. Na chate a houin khat vei vei a kai chu a pengthah ahipon. Houin kai chu ipi a na gel ham. Tahsan chate taokhomna mun a i thanop ti chi ding mong mong e. Ahivang a houin kai chu pengthah ahipoi. Pengthah jou teng le kikai e. Chomcha khat sikhal ga la doh a, tuibu ga tun doh a, hun sunga ga tou a, i u nu phat le bol pai pai kiti chu pengthah ahilou pi chu. Pengthah masa ti nia kati. Ka housit chu i nu chu nu mosa. Ga le bin tin, oi pu chu in vet in tin. Hichu la ka thi ma chu la. Houin ka kai na ve. Counselling a nan pui ding, nachan mong nachapa ni na kham, Pathen lou. Iti kum ti chan, kum 22 val an tai ta pengthah lou kati. Kei gel a chu hung la kai ji ji va chu hi dam kati ja. Ka ha han ji mong mong. Pengthah lou, ama jong pengthah ding chu pa ama pengthah. A chu noi langa khu ka hoi lu lai vin, tou diu ham tou lou dam lai. Tuni chu nam sepai ho jong hung uvin, haosa ho jong hung uvin, counselling a. Hun dunga, ka phul lou hun dunga, Naga hon phabep eimi ho ga ding ni langa na hetna koma haosa pu chu na. Agam jong an da ha e tang, taonan kana kou lut jou ji pon. Tuni ama jong counselling a jinu kahung in kakipah mong mong in. Kasol su. Tu chunga jong langa, nam chapang ho hung kiboi jep a, thina man na hin tu ho la, ahoi doh khat lamkai khat jong hung in ama jong la tou le. Ipi dan no nam sepai na lut uva kham the kha lut nei. Nam sepai kiti chu pengthah di chu me. Bible sim taona mang an ngol thei ho nam sepai na lut diu chu me. Ipi dan nu le pa thu ngai lou, lekha sim lou, akham cha cha chun, hichi chun Pathen in iti na panpi diu ham. Nam ngailu mi kiti chu pengthah ding Jesu ngailu masa. Jesu ngailu lou chu nam ngailu ti, ngailu na ti tai te nei thei ding. Jesu na ngailu te la nanu napa na ngailu ding, nanu napa chu nam hi chu. Insung mite nam sese dalha nam ka ngailu ti chu tahsan um behseh lou. Nom tah tah kiphaosa tah neh a don ding ngaito na pang jong um chu. Hichu chu nam ngailu lou chu me. Na nam masapen chu nanu le napa na parents. Na khosung na houbung sung. Amaho na kikicha sa nam ka ngailu nati chu dihlou pi chu. Nam sepai kiti chu pengthah dingin, hiche va chu imacha nelou a um dingin, nam kong dihtah in tol uva, meithal jong, nam mem dihtah, gal dihtah in do uva, Pathen toh kimat ding le Pathen chu va chu phatthei boh. Ajeh nam sepai ho jong kaha boipi khan. Volunteer ho jong nam sepai ho counselling kabol bol jing khan e. Amaho chu mi lah a kipass thei lou. Tunin ajao ve kati na. Pathen loupina dingin. Hijeh chun nam pumpi u ipengthah uva, Pathen in eikikah uva chu, Pathen in eingaichat eipeh lou ding ti jong het ngai. Tan ti neilouvin taovin ati chu. Gadir sua Sunday ni jingkah sese a tao ding poi a kan kute. Iha puma jong tao ding. Go le dai jong khi jong le ajeh het ding, mi sa sa jong le ajeh het ding, hui anun jong le ajeh het ding, ahung phat jong le ajeh het ding, asun ajan a nu le pa te, ikam a hi taona, prarthana ka words, prarthana ka dua chu khatam nei lou na chu, abei lou ngai chu. Aphat sa chu apot pot, praise the Lord in the name of Jesus. Ahile kin vakhu te khu kamu jong le, hallelujah, Pa nang kathangvah e. Hiche vachate hinkho chu kavet le. Eingai u chu, ichi tina bu thum be tah ham thei lou vang. Bu kaga thepi jeh khu, ichutna jeh chu. Eingai u chu, aham thei lou vang. Hiche Pathen thilsem lah a, lungset tah gancha, hallelujah, kiti. Ahile thingkeh ho jong na ve tang jong lha ho. Ahin dan, anam dan, adesign. Oh, praise the Lord. Tao tao jeng di bou chu me, thangvah vah jeng di bou chu me. Kitup tah, Sunday ni jingkah bou seh le tao ding poi. Tan ti neilouvin tao jing un lang. Lhagao thusei doh ho chu, lhagao thu phongdoh chu musit hih uvin e. Musit hih uvin e. Janin, nu nga ginchat um tah khat ahung in. Kei jong kana dem dem vangin tunin katahsan tan. Hijeh chun kiphong kahi Lamboi hung ti. Ilah a jong kahung kei Pathen dam a ve. Heu tuni ni dam am kati le. Ei chun lunggel a chu, ai chu hi sum hol na po va bol khat to va. Mi ho hi khat khan to ham ta na kigel hi ja. Vo na thuphon ni khat lou. Mi het lou chu khat na lungthim nopmo ta. Van le a kati chu kaga ngai le. Athusei jouse chu kangai le nang mong mong a jao talou, kei houpi dan a hung um a, kalung kisih a kahung ahi. Tungkah jong Shillong a, jou cha khat chu, jou cha khat kahung lut kikon chun, tungkah jong min kijih le jih lou mi 50 lang kan taopeh a kahung ding doh. Na tao kah uva chu. Chuchun phone ahung in emergency khat in. Shillong langa adel ho kisihna thu ahin sei. Kamitlhi nei chu. Sunday masa na thusei chun akisih uvin cha chu Pathen in ahoupi dan ahi. Hitabanga thudih tah le Bible thu kitoh chan a sei hi Satan in sei thei ponte. Tunia thusei hi Pathen a konin kei dingin jong aphat, kamit kam akileu ve, atiuvin, atahsan tauve. Pathen thangvah in. Ihon chu me. I Pathen u hi. Lei Pathen tabang hilou pi chu me. He Pa ti le hoi atia. Hiche ka thu me ti le. Adih lou le ipi lou, adih le ipi a. He Pa chi kati e ti le. Achate a gana ja thei di le pi a ja thei lou di le pi lou. Na thum na lou na thum ji pouve. Taona kaman masat nin jong kasei tan. I mi hinau, eimaho hina hi, hitia hi koi phat le Jesu toh kimuto thei poi. Hiche la doh ute kati chu. Lhagao Theng hung kum dan toh, na tabang in kaga sei. Holy Spirit in mihem ahin jah ding khu timing um a chu. Adam le Eve jong hi, taobol ho kilupsah na ba, Pakai, kiti na la hin, kitaona, kikanghan na, kipeh hen le, ti chu thilha chu kiphong ta lou. Iti na man ta ding. Taona jong chu chi tam chu. Hiche thilha chu attack na bol a na mat di bou chu. Vo he ko na ta la na ka le le ya jama jong kiphong di lou. Tua na tabang a kasei chu. Pathen Lhagao ahung jina. Heo jang sei le pa, pastor pa neo hapen behseh hon in alap ji hon in aho mang ji hon. Evangelist Mangboi. Akai khu sot behseh jeh a dalhah man. Hallelujah, thi ta khu ana lhai mang man ji. Tua na tabang a kasei vang a chu hichu. A timing ma chu thil jouse. He Pa, hiche Satan hin na min in Jesu min in kaman uve ti le. Athilha ma hi kisei ta. Ahile chan na khat jong chu appendix pu ke di di chu, hiche thilha mong mong kiten kili le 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 thi ro di ta chu. Iti kum khat sot di kahung a, Biphaicham langa ko, Sung langa ko na family khat in. Achanu chu guri na bol chu, sot di kahung sunga chu taona kaga manpi le. Heu lam ningkum kum masang, kanu taona mang uvin ajun bol ho na ho li tauve. Songpi lang sai vui lai phat a, ana ho li khat um da. Lhagao Theng in eihoupi a, Lhagao Theng lhimma kabol e ati tauvin. Asunga thilha me ati uva. Hatao a taopi uva, ilo tam amen ati le thi kitoh chan e ati. Lhagao hetkhen theina poimo na. Lhagao tapou chu tahsan hen lang, Lhagao Theng chu sumil hen lang, Pathen thuphon ho chu nuisat hen ati chu. Hiche laitah chu point khat hung umdoh chu. Hetkhen a poimo na. I sopi pau, Kaparang langa thempu pa chu YouTube ma nana mu diu ahin, ahin pu tauvin, tujan in damna tahbeh mun kalhun nom tai. Evangelist Chinkholam le Thanglinsei koma neipui tauvin ati. Ahin pui uvin, lhunga jam tauvin. Kakihon hon jong chu ajinu toh doh ding YouTube ma. Ken jong kave tan ahile, oi api kei thempu kahin, doi lha themgao, thempu thilha ho kahin. Tuni jan in hiche lai mun hin kadoi ho neipaimang pi tan. Kapaimang le nathi lou ding heu kati le. Tuni lai damna tahbeh mun kan chu neitan kadam tahbeh ding. Ahile nanu momo le kaladoh ding, nanu lou le ladoh pong kati le. Ladoh tan ati. Akonga doi hen kan che tan chun ama hi amai ahung dip tan. Akhopna hoilai lai mo chu kan ladoh tauvin ahile, hiche bang hin, kakipah e, oi api tunia pat in Jesu a kahi tai. Oi apu kakipah e, Pathen cha kahi tai. Nangho toh thakhat itauve. Chibai kakibol uvin, thanksgiving kapeuvin, Pathen thangvahna kanei uvin. Pakai nalhachapa nangai tai. Tuni nadoi ai Jesu namin in napaimang tai. Nacha ahitai Pakai. Damna tahbeh kadei tai tin. Hiche damna tahbeh ti ipi pen ham. Angaichat chu nangin petan katin. Kasei chan amen katin nanom tah katan tai. Pathen thangvahna. Tuni nan sung mite abun kahol hol jin. Amasa chun jong ponsil jong. Idol nu kapohsah in kathot in. Hiche ma chun kakihon non thuchang le akigotna chu cross a Jesu toh kikhai tha teni khat pa chu kagel. Pakai neihai mi hit het pa nacha kahi tai ti chu la. Kisih a pengthah a. Ahita chu damdoh tauvin ahai um tapoi kati le ajinu leu thi ding tamta henge boi dam jou tapon ding. Apui uvin Samaritan lang ajon uvin hospital Samaritan hoilang ajon uvin. Hiche chun ahin phone pai pai uvin, nomtah in nuisat uvin akichol tai. Mai lhai se. Hiche chu thi khat hi chu ken kato chu na. I khat chung tah. Thina jong kato chu. Hinna jong kato chu. Thil jouse, hiche pi chu, Jesu kiti kipe hana sunga thilha chu ken hana kilo le, apengthah kah chu thi man ding ta chu kati. Apengthahna dinga Pathen in phatna pe ahin pui lut khat. Pathen kathangvah ama jeh chu tunin kageldoh jing in, insung mite jong kangailu. U Pau chu Pakai koma tonsot gam a nom am ding ta. Pung makhai sunga kisihna nei a, pung makhai sunga Jesu toh kimuto a che. Avangphat ta. Adang sese chu doi bolna jeh. Hijeh a kisih teng le Pathen ngaidam la anei pon. Hijeh chun lhagao thu kiti hi kitai tom pou tin kimusit pou te kati. Pathen in talent cheh eipeh u chu. Hetkham theina cheh eipeh u chu. Acting bol a khamthei ni an kote hena thilha lut dan a acting bol jong kaman hon. Ama no chi jo a kijo thang a, an kote an hedoh ding phat na tujan a lamlen a chu thilha hon ana tu a gih khovah dan a kisei jong hu. Gucha, a gucha nalai ta chu thilha nei gucha sa ta, thilha mel a kilep jong hu. Chi chom chom a, hiche lhagao ho um ahi jeh chu. Tunin kitai tom pou tin kidem pou te, lhagao ho chu musit pou te, hethem u te. Hiche na dihtah pa, lhagao a dihtah pa chu chulai mun a hi itoh u ahi. Amen. Hichun vannoi miten hethem thei pouvin, amu them thei pouvin, atahsan thei pouvin. Jesu jong chu ana muchet lou, ana hethem lou jeh uvin, Beelzebul lengpa ana sah tauve. Tunin chulai a thilha sanga doi lhagao kiman ho. Tu jing tu jan a kikhai ding, kithat mo ding jeh, tu lhang langa mi kamat ding ngau ahi ta. Kathi suh le thilha hon kahung kon diu ahi ati sa. Chapang ho kakichu diu ni la thum ani ta, kathi suh pai pai kit ahi. Kalam lheh vang a chu itoh thou thou ngai. Ihuhdoh lou le, Pathen thu angai jeh a lungmon thei lou chu, la kha vel ko lou a ta kha umpi ta. Khat nu chu tuni la kahung diu, kahung huhdoh thou thou diu. Henglep gam a thilha te kahi ve. Amasa chungin Henglep langa kau kathi pouve, kau ampoi na jou nasei ve hin ti ho la na ve uvin lang. Kau ahipon gamkau toh, hiche si tia chu kithu. Gamkau pa chun Henglep gam a kau kahi ati e, gamkau ahin. Hiche chu lai mun a kihal lih phat chun, jan khat na hung kon uvin. Kaloipa u chu lai mun a na hal lih ve, Thangleng se na chin, khulam na ti. Mangchan hin ha ve ta na va leu chu. Kaman uvin. Hia chu tuni le council mun a kahung kon diu kitham diu ta kigo uve. Hichan geiya chu lhagao mang diu a Satan toh kichu nalai ahi jeh chun phat kadei bangin kan mang chom gu le kamang sao kata nei ngaidam un lang. Musit pou tin lhagao thusei doh lou tai tom pou hitin ki oimo pou te nam pumpi uvin. Tan tin le min tao jing utin, Pathen lhagao thusei heu tin, khat le ki oimo louvin. Jesu Christa hung ni tin le, demna bei in um ute, mitchol vai ho jong eiho jong. Kahung kit ni tin le demna bei in um uvin, kingailu uvin, kichop theng in kichop uvin lang, tan tin le lungtao uvin lang, lhagao toh pou tahsan uvin, lhagao ho chu patep uvin lang, lhagao theng chu phon ho chu musit hih uvin e. Hatah tah Pathen eihil u. Athu eipeh u Pa Pathen thangvah in hen lang. Ahung sot hen lang, sorry, sorry, double sorry jengin. Hichan chun anei sah u tin phat achaina chan in pe jeh chun taona khat in nei kati, phat chaina u ta. O loupi pen, hallelujah Pa. Hallelujah, namin kathangvah. Lhagao meiti khom a nam mite neipui khom u. Adin nangin nangailut ti bukim lou ho tampi jong hung jao uvin. Navachoi la kasah uvin, nathutheng kaphong uvin, kahung kimangcha uvin, kakipah uve Pakai. Ngailutna neipui nau nathu tilkhouna kanei te, mihingte ngaisang a sao le, boi hitong nei ngaidam in lang, kipalna thei la mang in lang. Nathu kingailut ding le kichom theng a kichom ding le, lhagao ho patep a kholtoh a, lungkhat tah a nam kung tol dinga nei deisah nau, kakipah uve Pakai. Lhanglam a jong, Huhhingna ngaicha, haosa, upa, nam sepai, ahilou le si le doi le kal nabol number 4 ne tampi ache soh uve. Amaho jong huhdohna ding nalhacha pang dinpi dingin kataopeh kit uve. Keiho insunga damlou ho jong kan taopeh uve, nakichat amaho jong khat chet umpi. Nampi meiti khom keiho chang jong khat chet nei umpi uvin. Kakil, kakipho, kakitilkhouna teu nadeilhon le nei ngaidam un lang. Nahinna thu chu nadoidai sohhat un lang, adihlou phohsah un lang. Khat le khat kitilkhou uvin nati jeh chun Pakai. Angaima le kipalna thei nei la mangpi, kabol katoh jouse naloupina hija dingin. Kipa thusei in thangvah panpi ngai kanam pumpi uvin. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taouve. Amen. Pathen in nabonchauvin Pathen in nabonchauvin.